Halo. Halo, Sul. Ah, sing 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 ja wa sa wa ra ra sa. Ah, terus saya. Gojek. Ah, oke, oke, oke. Ah, Sul. Oh, iya. Sing wa ra ni suara Gojek. Ah, oke, oke. Bye. Sul. Dengan Dang Dintung kah? Yes. Ada yang sebenarnya. Dengan Dang Dintung. Oke, oke. Ini sebenarnya serius kok. Kuat. Nah. Manga? Kuat. Ya. Sorry, kau. Salah. Kan. Ah, sing wang ni lang jing jang. Sing jing jang warang ah. Jadi, caan ni sini, sini, caan, sini, caan. Oke. Sing warang. Wang, suap. Kuat. Ayalah. Hui. Ayalah. Kenapa balik? Dah bana balik dah. Yo, adik lari-lari se. Apo? Udah takaja, udah takaja buek kawan dari lua. Iyo doh. Balik lah kau ah. Mister. Kawan dari lua. Iyo, cubo elok-elok, cubo. Dah, kami takaja, takaja, beri dia. Iyo, jangan, jangan. Ayalah. Manga dah. Kau cari tanah, ada cari tanah. Awak ada tanah, mah. Ni nak ambil lah. Tanah, aku ah. Ini mana pejauh, bang? Ini takaja, ini orang arah ni, kan. Apo tanah, ah? Tanah iko doh. Iyo, iyo, ambiak se lah. Tanah iko ndak, ndak. Ambiak se lah, untuak mambali es krim nanti lah. Ndak. Ado mau kawan kamu. Kira mau nengok gua. Iyo, tu, tu. Ado dah. Mogah di mas. Oh, mogah dah. Dah pai se dulu iko juo tu. Agak mintok tu. Ado baso soto dalam tu. Kau baso sawah tu, kek ni rumah tu mah. Di sawah tu dah. Itu mana? Tidak. Eh, dah, titi dah. Ni ri lai. Tu sia? Plak-plak dua dia mah. Udah mau di tanah lah. Aduh, wah. Iri isi ko. Oh, isi. Dia pegang tu. Sia tu? Boleh dia jangan. Nyo buta. Dah. Dah. Ni siko tampek Ogah tu dah. Landa Ogah tu dah. Jadi jua lah nampak den ambo di postingan di Facebook kan. Iyo, nak kan ambo nah tu. Ah, laku yo dia ya. Tu ambo kawan lah dari apo ah? Thailand lah. Nyo, iyo kau ambiak hotel siko cewek. Ni ngambil tanah siko dah. Hah? Nyo ngarati sawah tu. Bisu eh dah. Nyo ngarati sawah. Cing wang cao sawah. Siapa, siapa? Nyo ngambil hotel siko cewek. Ya, rombongan kami jual tanah sedikit di sini nih. Sebidang tu ada tu tanahnyo. Kalau bikin hotel delapan lantai itu bisa aja nyo mah. Cing wang dua, sa, si dua lah. Cu dah. Iyo aja. Ini aja. Bisa nggak situ tentara? Sa. Itu takaja lo hari sore lo. Sa, sa. Nah, kan ambo pas nah datang ni mah. Nyo mah beben pupuk. Sa, situ gini. Dah gini kawan mah ko. Wah, urang datang apo mah. Bismillah. Come on, come on. Ya, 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 Pak. Tu nak mekan lamba tu. Mulai dari sini sampai ujung sana tu punya saya ni mah. Nggak kekurang apo ni, tapi saya urang besarnya ni mah. Nekan saya juga tu. Tu pekerjaannya tu mah. Langsung aja kita situ, Pak. Pak, Pak. Iyolah, ya. Agak ligat lah. Marambek. Oh, marambek je dah. Payah den karajo dia. Kau den gaji gitu, mah. Tunggu karajo, cepek lah, cepek. Ni pondok dulu, ang. Iyo, iyo, iyo. Kau ni sasain kau tenang je lah. Awaknyo tu, iyo, saya sih. Cepek. Gaji tu bara bana. Oh, kan. Lai jadi baposting tanah ko, tak? Lai, Mak. Ko lah ado urang pai manamui, ah. Ya tu, Mak. Ko urang tak tarimo, jaleh dah masuak lah. Nyo sen niang se. Tahu doh. Di ma posting, kan? Itu, Mak, di apa? Facebook. Yo laku, santiang makan aja empat nama. Ibu urang. Kami apo dah, buat urang dari kawan lah, Mak. Kawan ambo dari Thailand. Dari Thailand lah. Thailand. Ajak duk, apo tu lah? Urang ma situ? Bayu lah ya, kan urang Thailand mah, kawan ambo mah. Bayu lah ya. Kawan ambo mah, kawan ambo. Panjang caliak ka awak, awak yo keko karajo awak. Jak duk, duk pondok tiring tu lo. Duk, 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 duk lo. Dul! Kamari lah tu, ah. Ah. Kamari lah tu, ah. Jadi satu yang kiro ya. Iko samo, ah. Tanah laku, mah. Ongang, wo. Kan, gatah kan. Kita weh. Tahu kan dah, pas lero tu ah. Aman kek bajago lah ko. Ko duduk dah. Duduk tu lah, lalok ulih mah. Panek kami kamari dah. Salah-salah se urang nunjuak jalan. Urang siko jahek nampak. Tak, Pak, dah. Kami lalok pondok ko sajo. Iko dah lah, yang ka rumah talu ka. Yo tu pekerjaan makanan ko bawah lantai ka. Mak, sebok di, Mak. Tahu lah, nyo gaduah yang pas duduak situ urang ah. Ambo nak buang tu ah, lah litak mah dia bajalan mah. Gede, Mak. Dul! Mano Long? Tadi satu yang kiro ya. Goreng pun indak, eh. Jin nang mah. Urang ma paja tu pek nang tu? Tu urang dak induak mah, Mak. Dak induak. Lain lah, Mak, sudah tu dia karajo mah. Lain, lain dia. Kah, cik mah. Oh. Nah, sia tu? Kamu. Buli tu mah. Di mana tu? Kan? Apa? Kek mak entahlah. Kan kecil. Bah kan, wak jua tanah awak lah. Mamak ka manjua tanah se. Kanakan banyak ka gadang ko ah. Yo, gadang tu gadang juo. Wak jua lah sabananyo. Tanah sawah-sawah ko wak jadian ladang ka sawah ni. Ladang lah, Rama. Bah. Ti nyo. Besek lah. Bayar dia dah. Eh, jadi yo. Nyo ka buek a tu dah. Rencana kami ka ambiak hotel lah. Cuma ambiak, apo, lapang futsal. Liko takaja mah. Bandara tabuek siko mah. Bandara ke, bandara. Oh. 火车站的新庄的家的，新庄新庄新庄新庄。 Hei, jangan serius, ngomong. Oke. Mister. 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 Mister nio buek apo siko ko? Mister nio buek apa di sini? Mau buat apa nih? Tanah ini buat apa nih? 新庄的，新庄的，啊，新庄，新庄，新庄。 Hotel. Hotel. Nyo kan nyo buek hotel siko, cik. Buek manara, langsuang manara kapal tabang tu mah dah. Ni dia tu buek siko. Dari Thailand mah, siko kamari. Ambo dek nampak patang tu posting dah ambo bawa kamari. Nak kan ambo nak posting mah. Ayo, ancak ko nang ya. Udah posting lah. Iyo lah. Cen. Abang langsung caliak tanah sajo, Bang. Mister mau lihat nih tanah saya nih? Atau gimana? Caliak-caliak aja tanah saya dulu. Kalau nggak beli, nggak apa-apa dong. Tanahnyo pinjam, Mister. 金王金章，金王，金王章，是不是啊？ Kuat. Deh, nyo namo cek lah. Mister, kalau Mister mau kan, bisa buat keramba belut, Mister, di sini nih. Keramba belut. Ternak ikan juga bisa, Mister tu mah. 王金章，熊熊哈。 Langsuang caliak eh. Bisuak bajua tu mah. Jangan kalian jago lai. Caliak buek eh, matang suak dek. Nanti lah, ayo, kadang. Langsuang caliak dah. Dah, dah, hari lah, dek lah. Ah, kan, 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 caliak sajo tanah langsuang kan. Pepe, pepe, Mak. Mister Dang Ding Dong ko, kapo lo lah. Ya, mah, sana lah. Kalau untuk apo dah, yang sadolan ko punyo kami. Laweh lah. Laweh lah. Punyo sado ko mah. Lah banyak urang mangandan tanah ko mah. Lah, ado lah saparo. Cocok nanti nyo mah, tanah lah banyak lah, tang. Banyak nah, nah. Tanah lai banyak lah ka dijua. Tapi yo tipih-tipih tanah yo. Lah iyo mah, lah iyo mah. Star. Harago kan lah cocok yang batang nak. Harago samo. Samo nak kan. Star. Mau buat apa, gedung rak? Kalau gedung panjang besar ni. Tanahnyo tipis yo. Yo, ma dah? Dijua tu dah. Ah, turun lah, mundur lah dah, lo, di jalian tanah tu. Mundur, mundur lah, mundurkan, mundurkan. Indak bakarajang, Bang. Nah, lu mundur gini kah? Wah, mulai dari siko ah. Sampai ka ujuang tu ah. Sampai ka ujuang tu ah. Sampai lo balikuk-likuk ujuang tu ah. Bara likuk hotel lah tu. Bara likuk hotel lah tu sampai deh tu mah. Jadi ko nan ndak juanyo. Iyo. Ah, iko dah posting tang. Tu manga kami kamari dari jauh ko. Nak caliak bana postingan patang. Nak pamatangkan jua. Pamatang wak jua, Mak. Iko, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Manyasa den kamari ko mah. Lahan tu mah iko untuak kuburan masal kuciang sa. 金王金金章，哇塞！ Siang, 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 ha. Udah bagara-gara, seh. Ko lah balian tiket dari Thailand patang mah kamari ah. Ko pulang ko, anjua timun sasai lah untuak balian tiket ko. Anjua timun sasai. Dek ko barang ka dapek pitih dek ko. Pamatang nan dijua kironyo. Untuak pondasi sih kan lai tu. Kami pai lai. Apa? Masuk ya udah, bro. Jauh kami kamari ah, nan bajua pamatang bajua ya. Mamak gunakan samo sengak eh. Dak ado nan cegak angko doh. Ah!